D ayen a Mumuḥ-nneɣ? C'est bon, SDV Production, ça tourne. Tzemrem ad d-temmeslayem. Azul fell-awen a leḥbab. Suffeɣ-d tajeɛbuṭ-ik, huzz ammas-ik, ṣubb-d tanzarin-ik, ger-d tarquqin-ik. I tura Ɛellawa ṣber ad yeww ubexsis. Xemmeḍ tamqlalt-ik. Ay ameẓluṭ, mazal-ak ttanint tsekrin. A dadda iruḥ ad yebiri tayri-s ɣer le compte n wul n wiwi-nwen. Wali lḥala-w, wali lḥala-w. Wa iqureɛ-as-d bu baskiḍ. A bu tserwalt, tinna tabalut n gma. Ur d-qqar ara ad nuɣal ɣer wučči ubelluḍ. Jamais de la vie, Ɛellawa d agara yessudi. Nanna-agi yekkaten uzzal ay tessufeɣ seg uxxam-agi, wellah ar tessiẓay. Ass-agi d-yeḍra usenɛet usaru Limuččučči wis rebɛa, i yexdem Samir Ayt Belqasem. Azul fell-ak. Azul fell-awen, wid i aɣ-d-yettwalin, bien sûr, de la BRTV. Ssarameɣ iɛǧeb-awen ayen d-twalam, Muččučči akka i d-twalam. Akka ma akkagi, d aḥric wis rebɛa, si 2009 i la nxeddem ccɣel-agi doublage. D acu tikkelt-agi, nebɣa ad s-nefk udem unṣib, udem amaynut, anida ad d-nesken belli doublage, ccɣel nebɣa ad nexdem ccɣel d ticemlit, ideg ad ttekkin inaẓuren, abeɛda Muḥemmed Ɛlawa, i d-yefkan afus ameqqran, anida mačči kan akken qqaren, s lfenn-is, walakin même s la disponibilité-ines. Ssarameɣ iɛǧeb-awen wayen i d-twalam. Ayen yelhan, yelha, acu kan asteqsi d akken imi ad txedmeḍ une adaptation, quand même, mačči d lḥaǧa i isehlen, d lḥaǧa i iweɛren, mi kečč tessawḍeḍ akken s wudem n teḍsa, s teqbaylit zeddigen, tefkiḍ-as udem am akken d leqbayel, xas ulamma tugniwin d Marikan. I tura akken qqaren taqbaylit tezmer i kullec, tezmer ad tdegger ula akken qqaren ula d idurar. Am akka tura waki c'est un métier. Le doublage-agi, toujours qqareɣ-t-id, ilaq ad yuɣal c'est un métier. Ur ilaq ara ad yeqqim kan akken qqaren d asenṭaḍ imeslayen. Akken qqaren, tefka-yi tegnit xedmeɣ-d la formation-iw di Kanada, anida lemdeɣ-d amek i xeddmen, amek i, techniquement, amek i nxeddem ccɣel-agi. Meɛna, ma yella kra, akken qqaren tejmilt ad nerr, ad s-nerr i teqbaylit. Axaṭer taqbaylit-nni i d-neṭṭeḍ ar imawlan-nneɣ, nettat ass-a i ɣ-yettmalen iberdan amek ara as-nekk, yal asaru nezmer as-naf abrid amek ara as-nekk. Nwala daɣen atik, mačči kan l'adaptation txedmeḍ, mais llant kra, c'est des tableaux d imecṭaḥ, terniḍ-ten-id ar daxel usaru. I tura akken qqaren, awufan simmal nleḥḥu deg uḥric-agi, akken qqaren tsuqilt, simmal ad d-nernu ajdid, simmal ad d-nettawi le doublage, akken qqaren s trumit, isemḥ ma t-id-iniɣ, c'est l'art de l'illusion. Awufan, yal taswiɛt, yal akken qqaren, projet ara nexdem, ad s-d-nernu aɛeqqa n lemleḥ. Aseggas-agi, akken twalam, neɛreḍ, nenna-as-d akken aɛeqqa n lemleḥ, anida nwala Muḥemmed Ɛlawa, anida nwala Ɛli Ɛemran, nwala aussi daɣen tajmilt i s-nerra i Meɛtub Lwennas. Ssarameɣ iɛǧeb-awen. Ba, ayen yelhan diɣ yelha, ma steqsi tura, ẓer d akken Marika texdem yiwen ṛṛabul ɣef wayen i yeɛnan ɣef les droits. Est-ce que juridiquement, il y a aucun souci par rapport à wayen i txeddmem? I tura nekkni, au niveau de, sur le territoire algérien, il y a aucun problème. Akken qqaren les DVD i d-teffɣen, ffɣen-d sous forme de, c'est-à-dire avec l'étiquette l'ONDA, mais ssarameɣ anida ddula ara d-yegren afus di ccɣel-agi, anda nniḍen, c'est l'État qui prenne en charge tamsalt-agi, les droits d'auteur, ssarameɣ si ar zdat ad d-nelhu yid-s. Samir, ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef wayen akk i txeddmeḍ, ama i teqbaylit, ama daɣen atik i warrac. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-tusam ad ɣur-neɣ. Tanemmirt tameqqrant. Akken daɣen atik nfuṛes tagnit, imi la dagi diɣ Muḥemmed Ɛlawa. Alors Muḥemmed Ɛlawa, ula d Limuččučču diɣ d Ɛlawa. Azul. Azul a Kamal, azul a Kamal. Acu ara k-iniɣ, nekkini s lferḥ d ameqqran imi ttekkiɣ di Limuččučču-agi 4. Ad s-iniɣ i Samir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, il a fait un travail, un très très bon travail. Merci daɣen ayen i ixeddem i warrac akken i d-tenniḍ, i teqbaylit. Nekkini pour moi yefka-d aṭas. Parce que arrac, nuhni d ṣṣeḥ. Ma arrac ma ḥefḍen taqbaylit, ma heddren taqbaylit, nekkini personnellement, c'est, arraw n gma lulen di Lezzayer, uɣalen ssnen heddren taqbaylit, ad s-tiniḍ deg udrar i lulen, c'est grâce à les dessins animés-agi i yexdem. Franchement, y a pas mieux, y a pas mieux, y a pas mieux, y a pas mieux. Alors, nuɣ tannumi Limuččučču i iɛeddan, d akken nessen i tezlatin n Ɛlawa, yella yisem n Ɛlawa, mi tikkelt-agi nwala udem n Ɛlawa, u s tezlit d tamaynut. C'est avec un grand plaisir, justement. D'ailleurs, même la chanson, qqareɣ-as, hein? Tadukli. Semmaɣ-as Tadukli, justement, c'est un texte, c'est un bon texte i iheddren ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt, ɣef ilaq ad nxemmel ifassen, d lawan, le combat continue, il faut, ilaq ad nxemmel ifassen u ad nexdem. Et c'est pour ça i k-d-nniɣ arrac, y a pas mieux. Et wa cekreɣ Ḥamid Muɛelḥi, justement, ɣef le texte i yexdem. J'ai eu l'idée de le sujet parce que je lui ai proposé le sujet, Samir. En fait, il m'a proposé une chanson, moi je lui ai proposé un sujet qui convient avec les Mučuču, qui convient aux enfants, qui convient pour tamaziɣt, la cause et tout. Et je pense que c'est une belle chanson, les gens, ils ont aimé. J'espère, inchallah, ad telhu. Inchallah, avec un grand plaisir. Tadukli twala d annect-agi i ɣ-ixuṣṣen. Le thème akken twalaḍ, même le fond i as-nexdem deffir, mačči kan akka kan, akken qqaren quelque part, on l'a fait, akken qqaren nɛemmed deg-s, axaṭer c'est quand même akken widak-nni i iruḥen, i iɛeddan, akken qqaren isulas n tmurt n Leqbayel, ccɣel à travers taɣect-is, iles-is, ad d-hedren, ad d-qqaren-aɣ belli ass-agi Leqbayel teqqim-as-d kan tdukli. Tadukli, tadukli kan. Awal s wazal-is. Akka daɣen tikkelt gar tamawt, terriḍ tajmilt i Lwennas Meɛtub daxel usaru-agi, yerna s wudem d tẓuri icebḥen aṭas. I tura akken qqaren, Mass Lwennas fell-as yeɛfu Rebbi d asalas. Bac ad t-id-tawiḍ ɣer usaru am Kamel Mučuču, akken qqaren c'est une grande responsabilité. Ssarameɣ ahat cwiṭ akka akken qqaren akken i t-id-nessers daxel-inna, ahat ad yennal ulawen n widak ad t-iwalin. Ur ẓriɣ ara Ɛlawa tazlit-agi yellan deg usaru-agi, ma tili deg uḍebsi, neɣ c'est juste d akadu. Sincèrement, au début, nekkini, je l'ai fait juste pour les Mučuču, pour le projet-agi. Mais peut-être, probablement, des fois, pour cette année. C'est une surprise. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt i Samir, tanemmirt i Muḥemmed Ɛlawa, tanemmirt tameqqrant i kunemti akked kunwi d-iddan yid-neɣ. Twalam d akkenni, mi ara nwali ilmeẓyen d telmeẓyin i iqeddcen, i yettxemmimen ɣef tsutiwin uzekka, kra n win tin i yettxemmimen ɣef dderya-nneɣ, d winna i d asalas. Ma nessen ad neẓẓu, ḥṣut yiwwas ad nɣellet tutlayt-nneɣ, ma neẓẓa-tt deg wallaɣ n warrac imecṭaḥ, ḥṣut d akkenni azekka yelha. I wakken ad ɣ-yelhu uzekka, tlaq-aɣ tdukli, tlaq-aɣ tegmat, tlaq-aɣ tmussni, d ayen i nessaram. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Muḥend, bren syin ɣer jeddi-k. A yemma! Eh, sani wakka? Kunwi meẓẓiyit, ur tezmirem ara ad tkecmem. Sorry, berra is the ṭṭlam, and we have no laws. Ay abandi, ziɣ tekrubiḍ am yibiw, nekkni ur neẓri ur neɛlim. Ahat. Dɣuc, a dadda-ɛuc. Ad tpiciḍ-as-d yiwet ay izem. Tin ɛzizen d-yusan teẓra dadda. Wi ɛeddan, wi d-yusan, taqbaylit d leɛqel. A widak i d-yeggran, aẓar yewwi-d at leɛqel. Oh! Limer d yiwet n tbelleḥlaḥt am tin akken n Bumayna i k-yepnun tizi-ines, s ttawil ara s-telḥuḍ neɣ bitt maḍi ad tt-in-tbibbeḍ, mačči am nekkni. Imi d ccyata i yettɛeddin, cfu-k-id, ad cektiɣ i dadda, ad twaliḍ. Bibi, anef-as ɣur-k. Slama-s ur terra-t d bibi. Ihi, ar tameddit-a. Wa dda bibi, weṣṣi-tt kan tura ɣef likuc ad k-d-teglu yis-sent. Yak ḥemmleɣ-tt tḥemmel-iyi, tḥemmel-iyi. Bébé, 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 bébé. Ɛecqeɣ-tt tɛecq-iyi, sanda siwa yi-tawi. A mon bébé, bébé, bébé. Uyay, daragi wardi axir ma daragi ma duna uyay. Amek tura, ad ak-d-iniɣ, nekk ad ak-d-iniɣ, tuklaleḍ ad d-tuɣaleḍ. Akken iniɣ. Tasekkurt ttṛaǧuɣ acḥal aya, ɣer ɣur-i la tetteddu taya taya. Ay la ya la la, ay la la, ya la ya la la, ya la la. Tasekkurt ttṛaǧuɣ acḥal aya, ɣer ɣur-i la tetteddu taya taya. A dadda, niqal nuzzel-d ɣer dagi akken ad ken-nṣabuṭi ur tzewǧem ara. Yeffeɣ-aɣ leɛqel mi d-teznuneḥḍ as-teqqneḍ taxatemt. Nugad tameṭṭut ad tt-id-tankisiḍ, ma d nekkni ad aɣ-tfliksiḍ.